มสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียมหรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU Wisdom TV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store Swadika, welcome to ASEAN Challenge, the bilingual show to give you the latest updates around your ASEAN bloc in 2 languages, both Thai and English. I'm Rosalyn Tepawan. สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะครับรายการแบบ bilingual หรือว่า 2 ภาษานะครับที่จะอัปเดตเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นล่าสุดรอบๆอาเซียนทั้งภาคภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผมดร.ดนสาครครับ Indeed, and this week has been a week of a lot of cheer from many countries as it's Christmas week, and we've just passed the Christmas holidays with lots of color and liveliness and celebrations in several countries around the world. But altogether, though, there has been a lot of, you could say, solemn feelings happening around the ASEAN area, especially as this year commemorates the 10-year anniversary of the tsunami. Tsunami on December 26 when it hit 10 years ago, and it swept away the lives of hundreds of thousands of people from several countries around our ASEAN bloc, plus more. So this year, many countries are coming out to remember the victims of the tsunami disaster that really just unprecedentedly, surprisingly damaged so many lives and so many assets around the world. ครับก็ถือว่าครบรอบ10 ปีแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นนะครับก็ย้อนกลับไปถือว่าเป็นความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นนะครับกับทั้งไม่ใช่คนไทยแต่ว่าหลายๆชาติเลยนะครับที่ได้รับเรียกว่าภัยพิบัติครั้งนั้นนะครับIndeed, and so what's happening around ASEAN, especially in Thailand, for example, in Indonesia, as well as other countries, is various governments are coming out to create some kind of ceremony to remember the victims. The incident never happened, well, rather was never expected to happen to such an extent. And in Thailand especially, an organization like the Red Cross, among many others, have joined hands with the government to create this event remembering the Indian Ocean tsunami 2004 to 2014. It's been 10 years, a long time, but for many people, it's only a short while away. It only just happened. It could have felt like it just happened yesterday. But it's 10 years already. Right. But some could feel like it just yesterday. Yes, exactly. So on the 26th here, the Prime Minister of Thailand went down to Khao Lak area to, you could say, to chair this event happening on Khao Lak Beach at the T813 Boat Memorial Park, and this incident here had so much heavy devastation around the Andaman coastal area and around the Indian Ocean. And just taking a look at numbers, a lot of losses in Thailand, several thousand, 8,200 losses in Thailand alone, with Khao Lak Beach, the popular tourist destination, being the heaviest impacted area, hardest hit in all of Thailand. Indonesia, almost 200,000 deaths, and in Myanmar up to 600. So Malaysia 75. Exactly. So it's much worse in Indonesia. Right, indeed. Than in Thailand, but overall it's really bad anyway. Right. Very bad situation. Exactly. And still, around these areas, many people are still recovering from the scars of the disaster. And we're just checking out the footage here from a while back, from 10 years ago, just to show the devastation of what happened. It's very sudden. Very sudden. You know, people were not aware of what's going to happen. Right. That very high wave, and I think it's really strong. Very strong indeed. And just to show you how strong, in Aceh, Indonesia, a boat weighing 2,600 tons. It was a, you could say, an energy plant, a power plant boat. It was a boat of that size and weight was swept away
3 kilometers from the shore inland into a residential area where it just stood and still stands in Aceh. Not just the height of the wave, but the strength, of the wave as well that actually damage and destroy almost everything along the beaches. Not only did the disaster impact the lives, livelihoods, and property and assets of the people, it really just crushed morale as well. Right. And because of its return, 10-year anniversary, the memories are becoming refreshed, you could say, among the people who were affected by the tsunami. So this 10-year anniversary may, for some, feel as terrible as it was 10 years ago. ครับ There ก็ you go. ถือว่าอย่างที่บอกไปนะครับปีนี้ครบรอบ10 ปีเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่สึนามินะครับที่เกิดขึ้นถ้ายังจำได้ในมหาสมุทรอินเดียนะครับ26 ธันวาคม 2557 ที่ประเทศไทยตอนนั้นก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักทีเดียวนะครับมีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับสูงถึง 8,000 กว่ารายทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่โดนนะครับเรื่องของสึนามิในตอนนั้นเนี่ยหลายประเทศเลยที่หนักๆก็คงจะหนีไม่พ้นอินโดนีเซียครับซึ่งมีผู้เสียชีวิตไปเป็นแสนราย 200,000 กว่ารายเลยนะครับประเทศอื่นๆก็ได้รับความเสียหายด้วยนะครับในวันที่ 26 นะครับธันวาคม 2557 ก็คือครบรอบ 10 ปีนะครับก็มีพิธีเรื่องของการรำลึกรวมถึงทางด้านของนายกรัฐมนตรีของไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ได้ร่วมนะครับรำลึกความสูญเสียครบรอบ 10 ปีครั้งนี้ด้วยนะครับ Right, indeed. So this is a heavy time for many. While Christmas has just passed, the tsunami celebrations continue. Well, not celebrations, commemorations, excuse me, continue onto the new year as people look back and compare the situation before and after, and still the impact of people reeling from the disaster 10 years later. And so this is a very hard time for many countries. But altogether, life has to move on, right? So many countries have moved forward. Some countries taking the opportunity to rebuild, you could say, their losses and rebuild and learn from their losses as well. I think we have also the voice of government officer relating to this too. Right, indeed. With that said, though, what's important now is looking ahead to see what kind of preventive measures could be done in the future, like tsunami warning systems and signal towers, for example. How ready are those to accommodate future disasters if they are to happen? As many countries have come out to say, though, the disaster management and prevention right now is not yet up to par. For example, the tsunami warning system in Phang province is not as functional as many people have hoped, according to local villagers. In Aceh, too, for example, Indonesia, the area that was hit most hard during the tsunami, they said that the warning system is also quite, well, you could say, not as reliable as they would have liked. But still, despite what happened, the countries affected has said that they are feeling more resilient and able to handle these disasters. Yeah, the right word. We cannot force tsunami not to happen, but if we have a very good warning system that can reduce the damages of the tsunami or perhaps any kind of natural disasters. Exactly. Just looking at the footage here, just such devastation was totally, well, no words can describe that. Exactly. We also have the video clip of this event by I think the government. So the PR of this event. Right. Perhaps so we'll we be can able to take a look at it. Right. Exactly. ครับก็เดี๋ยวไปชมวิดีโอนะครับประชาสัมพันธ์กันเลยมาเหมือนกับภูเขาแบบนี้เห็นกับตายังไม่ลืมยังติดตาอยู่ตลอดโดนมาเต็มๆกันก็กลัวอยู่ตลอดต้องระวังตลอด
Wow, there you go. Very touching video indeed. Right, 10 years remembering. Flashes and flashbacks of what happened several years ago and what people have done and what people will be able to, you could say, learn from 10 years later. So let's hope that we will have better and better, warning system. Right. And any other kind of systems or measures to help reduce the damages caused by natural disasters. Right, indeed. So warning systems are of utmost importance along with cooperation and collaboration on a regional scale as well, and understanding. So with that said, during times of crisis, it's always a comfort to know that many countries have come out to step in and join hands and help. For example, the Red Cross in many different countries. They say in Thailand, during the tsunami disaster, more than 40 countries had come to reach out and assist officials in Thailand with the disaster and the whole crisis management. In Aceh, for example, more than 30 countries have also come in to assist during times of disaster as well. So ASEAN community could be used as one of the mechanisms. Definitely. To help protect the life of people. Yes, indeed. นะครับก็แน่นอนนะครับเราเห็นการรำลึก10 ปีผ่านไปก็หวังว่าจากนี้ไปคงจะมีเรื่องของระบบที่เรียกว่าเตือนภัยใช่ไหมครับ warning system ที่ดีขึ้นเพื่อจะช่วยนะครับลดความสูญเสียนะครับซึ่งในต่างประเทศจริงแล้วก็มีความร่วมมือจากมากกว่า1ชาติอาจจะอย่างยกตัวอย่างในอาเซียนนี่30ประเทศเลยนะครับเราก็สามารถใช้อาเซียนเนี่ยเป็นกลไกนะครับที่จะช่วยสร้างความร่วมมือได้มากขึ้นด้วยนะครับ There you go. Definitely an ASEAN opportunity and an ASEAN challenge as well. Yes, this is always ASEAN challenge. Definitely. With that said, let's take a short break now. When we come back, more interesting updates ahead in ASEAN Hot Issues. Stay tuned. Welcome back to ASEAN Challenge. In ASEAN Hot Issue, lots of interesting news ahead. First of all, starting off with Chinese Premier Wen, or rather Li Keqiang, going to meet his Thai counterpart, Prayut Chan-o-cha, in China, Beijing to be particular. And it seems that we have here another positive, you could say, movement between Thailand and China, extending their bilateral cooperation. ครับมาช่วงที่2นะครับของรายการเป็นช่วง ASEAN Hot Issue นะครับไปเริ่มที่เรื่องแรกข่าวดีกันนะครับจากการที่นายกรัฐมนตรีของไทยนั้นไปเยือนประเทศจีนนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้เข้านะครับพบปะแล้วก็ได้รับการต้อนรับนะครับจากท่านนายกรัฐมนตรีของจีนนะครับก็คือท่านหลี่เค่อเฉียงเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่ามีการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เราก็เห็นมูฟเมนต์หรือว่าทรายของการพูดคุยเชิงบวกด้วยนะครับ So there they saw and witnessed a signing of 3 documents that renewed a currency swap agreement that's worth around 70 billion yuan. That's around 11.25 billion US dollars. These agreements are supposed to enhance technology cooperation in water resources, for example, irrigation, cooperation between the Stock Exchange of Thailand, also the People's Bank of Thailand, another step forward towards China's influence and involvement in ASEAN's regional currency and regional finances. ครับในการพบกันนะครับของทั้งสองท่านนี้นะครับก็แน่นอนว่ามีการพูดถึงเรื่องความร่วมมือนะครับทางการค้า3ฉบับนะครับฉบับแรกนั้นเป็นการปรับปรุงสัญญาการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับซึ่งมีมูลค่าสูงถึง70 billion หยวนนะครับหรือว่า 70,000 ล้านหยวนทีเดียวนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะตกราวๆประมาณ 300,000 ล้านบาทนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีความร่วมมืออีกหลายด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ irrigation นะครับการชลประทานนะครับเรื่องของสัญญาความร่วมมือทางด้านตลาดทุนธนาคารกลางนะครับก็เรียกว่ามีความร่วมมือกันค่อนข้างที่จะรอบด้านทีเดียวในการไปของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นทิศทางที่ดีครับต่อการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจของทั้ง2ประเทศทีเดียวนะครับ Right, so a little more details here. Under the renewed pact, the central banks of both countries, Thailand and China, they'll be able to exchange millions of dollars worth of each person or each respective country's currencies to finance trade, investment deals, among other things. Right. So definitely a positive move in terms of regional cooperation and bilateral cooperation especially. ครับก็เรียกว่าถือเป็นนะครับสัญญาณที่ดีของการทำความร่วมมือนะครับเป็นเรียกว่าเป็น bilateral นะครับทวิภาคี
นะครับ bilateral cooperation ระหว่างไทยกับจีนนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนไทย เพราะว่าเราก็คงต้องการความช่วยเหลือหรือก็เรียกว่าเป็นการสนับสนุนดีกว่า support นะครับจากทางประเทศจีนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของการสร้างเรื่องของรถไฟระบบรถไฟนะครับระบบรางด้วย It seems that China has been very positive toward the Thai government ever since the most trying time, you could say, during the recent coup earlier this year in May. Lee was the first high-profile foreign leader to come visit Thailand since the May coup. So this is an important gesture indeed, signaling a return to normalcy and a boost of trade, of course, between regions where the United States and China have competed for influence. So China stepping in shows that it's more willing to reach out a hand. Despite Thailand's political circumstances, China is willing to be flexible and adjust, as opposed to America that tried to restrict Thailand, for example, visitors of political influence in Thailand during the time were banned from traveling to America, right? But in China, they took another, you could say, obvious signal. Opposite move. Yeah, opposite and very obvious. Yes, both. Both. ครับท่านผู้ชมครับก็เห็นชัดเลยนะครับว่าท่าทีของรัฐบาลจีนที่มีต่อรัฐบาลของไทยเราเนี่ยเป็นท่าทีเชิงบวกมากนะครับเนี่ยจะเห็นท่าน General ประยุทธ์จันทร์โอชา kept smiling. Yes, there you see. ใช่ไหมครับ พยายามเรียกว่าคือท่านยิ้มตลอดเวลาเพราะว่าคือรัฐบาลจีนนั้นแสดงออกให้เห็นชัดเจนนะครับว่าหลังจากมีการเข้ามาทำการรัฐประหารนะครับช่วงวันที่22พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลจีนนั้นเนี่ยออกมาให้ความยอมรับพอสมควรแล้วก็ยืนยันที่จะซัพพอร์ตไทยในหลายๆเรื่องนะครับอย่างที่เราได้เห็นไปก็เห็นบรรดารัฐมนตรีหลายท่านก็ไปร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับ Indeed, so we expect to hear some positive things more in the future as well. During Lee's visit earlier on to Thailand, earlier on in the year, China had agreed to build a rail network in Thailand by 2 million tons of Thailand's rice as well, at a time where Thailand had such a surplus, you could say, in all aspects. Huge surplus. China also offered more than $3 billion in loan to aid neighboring countries like Thailand as well, in infrastructure, production as well, and fighting poverty. So China has come out to extend assistance in the form of, a friend. ครับเราก็เห็นแล้วนะครับบทบาทของจีนนั้นก็แสดงให้เห็นในฐานะมิตรประเทศที่ดีกับไทยเรานะครับตั้งแต่22พฤษภาคมนะครับมีการส่งสัญญาณที่ชัดเจนหลากหลายด้านทีเดียวแล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับในการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งด้านของภาคการผลิตแล้วก็infrastructure หรือว่าพวกสาธารณูปโภคพวกนี้นะครับ Right, so of course we'll keep monitoring to see what countries extend cooperation and assistance and positivity toward Thailand in the near future and vice versa as well, with China being one of those countries. All right. ใช่แล้วก็จริงๆก็ช่วยกันนะครับจีนช่วยเรามีอะไรที่เราช่วยได้ก็คงผู้นำก็คงยินดีนะครับ There you go, some developments coming from that front. Meanwhile, some other developments coming from Philippines. Right. Now, some news updates coming from the Philippines. The U.S. Marine who had been charged with a murder in the Philippines during the U.S., you could say, docking at the port in the Philippines. The U.S. Marine here makes the first court appearance now after some time. It's been months, you could say, after that case had been recorded and documented, but it seemed like it took some time for the documents and procedures to actually be organized and arranged. So now a United States Marine who was accused earlier of killing a transgender Filipino has finally appeared in court for the first time. It was Friday. His lawyers had sought suspension of the trial for some time, but the case is a very significant one because this particular case is able to test the strength of security ties between both the Philippines and the United States. So it's a case to be watched. Another critical issue. Very much. To keep update นะครับมาเรื่องที่2เลยนะครับย้ายไปดูทางด้านของฟิลิปปินส์บ้างนะครับเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของการที่จะดำเนินการนะครับกับทหารเรียกว่าเป็นการดำเนินคดีดีกว่านะครับกับทหารชาวอเมริกันหรือว่า U.S. Marine เนี่ยนะครับที่ไปทำการฆาตกรรมนะครับสาวเรียกว่าเป็นสาวประเภท2ที่เป็นชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นคดีที่อยู่ใน
ความสนใจหรือการจับตามองนะครับของชาวฟิลิปปินส์มาตลอดเลยนะครับซึ่งก็ได้มีการเริ่มไต่สวนคดีมาแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงDecember 19 ที่ผ่านมานี่เอง19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ Right, there you go. So the case itself has gone through a lot of technical obstacles, you could say, in terms of appeals, in terms of decisions from both sides on who operates first, for example. But altogether, Marine Joseph Scott Pemberton had been held at a U.S. facility at the main Philippine Army base. The U.S., he was under, you could say, arrest under U.S. custody due to the agreement between both countries. But he is to be tried, I believe, in a Philippine court. And so far, the lawyers said the arraignment initially scheduled for Friday morning had been delayed because Pemberton's lawyers had asked the court to suspend proceedings. So after a little bit of tug-of-war back and forth, it seems the court will continue to proceed according to the schedule on the defense bid at the hearing Monday. Right. And altogether, it seems that this is just the beginning of a very complicated case that will take some time to resolve. ใช่ครับแหมดูแล้วซับซ้อน complicated จริงๆนะครับเรื่องของการฆาตกรรมแบบนี้เนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับเรื่องนี้ฝ่ายจำเลยนั้นก็คือทหารนะครับมารีนที่เป็นชาวอเมริกันนะครับโจเซฟสกอตต์แพมเบอร์ตันนะครับซึ่งก็เป็นทหารที่ประจำการอยู่ที่ฐานทัพที่ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับมีที่ผู้เสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ในโรงแรมนะครับที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงมะนิลานะครับทีนี้การไต่สวนคดีนั้นเนี่ยนะครับน้องสาวของเหยื่อก็ได้พบกับนายทหารคนนี้ที่เป็นจำเลยก็คือแพมเบอร์ตันเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกเราเห็นภาพเลยนะครับค่อนข้างจะโศกเศร้าค่อนข้างจะสะเทือนอารมณ์มากทีเดียวนะครับก็เป็นสิ่งที่ชาวฟิลิปปินส์ให้ความสนใจอย่างมากนะครับ Right, you saw earlier footage of the sister of the victim here. The victim, Jeffrey Lott, was found dead on October 11 in a hotel in northwest of Manila in Olongapo City. His sister had mixed emotions here when seeing Pemberton for the first time. And as stated, this is just the beginning of a lot of obstacles to come, it seems, as the U.S. Embassy had earlier in the week. They rejected a foreign ministry request to hand over Pemberton to Philippine authorities. And so indeed, a lot of this, these proceedings will definitely test the readiness of the allies. ก็ทางแน่นอนนะครับฝั่งสหรัฐก็คงต้องการที่จะพยายามช่วยเหลือนะครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะครับ on the other hand there's a protest from the Filipinos นะครับก็มีการประท้วงนะครับจากกลุ่มต่อต้านอย่างที่เราเห็นภาพเลยนะครับเรียกร้องให้มีขอความยุติธรรมนะครับในการตัดสินคดีนะครับ Right, indeed. A small group here had come out to protest. They are a group of anti-U.S. activists gathered to protest and demand for justice for the victim here. Dozens of news cameramen you could see. Photographers also waited for Pemberton to come out. He was brought to court here in a convoy of heavily tinted SUVs. So ครับก็มีการคุ้มกันอย่างหนาแน่นทีเดียวนะครับ Right. ก็ครับเรื่องนี้เนี่ยทางการทูตสหรัฐนะได้ปฏิเสธทางการฟิลิปปินส์ที่ต้องการดำเนินคดีนะครับแล้วก็ดำเนินการสอบสวนหน่วยงานในประเทศนะครับคือต่างฝั่งต่างก็ต้องการที่จะทำการสอบสวนนะครับเรื่องนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย Right, indeed. Still a very sad time for the family of the victim, friends of the victim as well, and of course a very trying time for both countries who are insisting on operating according to their procedures and their standards. So we'll keep watching to see what happens and how this case continues to unfold in the near future as well. There you go. From the Philippines there, on to Indonesia.It seems another move on a lighter note here. The Indonesia capital builds a giant seawall to stop it from sinking now. So far, a lot of developments ahead as Indonesia continues to become more productive. Develop seawall. ครับเรื่องที่3ในช่วงอาเซียนฮอตอิชชูนี้นะครับเราไปดูกันที่ทางด้านอินโดนีเซียกันบ้างนะครับอินโดนีเซียนั้นเรียกว่าได้มีการสร้างนะครับกำแพงทะเลนะครับซีวอลเพื่อที่จะช่วยกันลดการกัดเซาะชายฝั่งนะครับก็ถือว่าเป็นเรียกว่าการลงทุนนะครับในการป้องกัน
เมืองของเขาโดยเฉพาะทั้งที่แคปิตอลของเขาเนี่ยพอสมควรแล้วก็การเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับ Right, indeed. Greater Jakarta, that region, has around 28 million people, and the area itself sits on a swampy plain that so far over the years has sunk around 4 meters, roughly 13 feet, over the past 3 decades, and continues to sink, you could say, because of its swampy nature. But 40% of the city now is below sea level, and so people and authorities are worried that it could sink even further. So, altogether though, lots of water bodies flow through the area. For example, in the capital Jakarta, a little bit south of the capital Jakarta, the Ciliwung River flows from the Mount Mandalawangi volcano down through the heart of one of the world's most densely populated cities, almost into the Jakarta Bay here. And because of that flow, it seems, for a mile or so, the river would have to flow uphill to reach the bay. Right. The water itself would seep into the areas nearby as well, adding to the swampiness of that area. And the same situation is true for the rest of the half-dozen sewage-choked rivers as well that flow through central Jakarta. So the clogged water ducts, the poor system, the drainage system, is not helping the torrential rains when it hits the city, adding to more threat or more risk of the city being underwater from both outside and inside. Right. Jakarta underwater. Underwater world. That's a strange notion indeed. You would think Amsterdam, Venice would have more of those problems, but Jakarta now and that area is at risk too. เรื่องนี้นะครับไปดูในรายละเอียดกันสักหน่อยนะครับกับจาการ์ตานั้นมีประชากรเนี่ยเยอะนะครับที่อย่างที่บอกว่า every density เนี่ยสูงมากเลยนะครับ population density เนี่ยนะครับเพราะว่าเขามีประชากรสูงถึง28 million 28 ล้านคนเลยนะครับแล้วก็การที่มีประชากรเยอะอีกก็ต้องยิ่งดูแลดีนะครับแล้วถ้าไปดูสภาพเมืองเขาเนี่ยจะพบว่านะครับพื้นดินทั้งหมดของตัวเมืองเนี่ยคิดเป็น 40% นั้นอยู่เรียกว่าต่ำกว่าทะเลนะครับเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงที่น้ำจะเข้ามาท่วมเป็นอย่างมากนะครับระบบระบายน้ำก็ไม่ค่อยดีนักนะครับเวลาคนมาอยู่เยอะๆเนี่ยก็ยิ่งทำให้ความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงของจาการ์ตาตอนนี้ก็คือว่าโอกาสที่เมืองจะจมลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีสูงขึ้นเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรนะครับไม่ให้น้ำเนี่ยเข้ามาท่วมตัวเมืองจาการ์ตาซึ่งเป็นแคปิตอลเมืองหลวงเขาคนอยู่เยอะนะครับเศรษฐกิจศูนย์กลางก็อยู่ที่นี่ฉะนั้นต้องบล็อกต้องป้องกันไว้นะครับก็เลยเป็นสาเหตุให้ต้องมีการสร้างซีวอลหรือว่ากำแพงกันไม่ให้มันกัดเซาะพื้นดินนะครับให้มันต่ำลงไปอีกนะครับ Right, so Indonesia definitely has a lot of challenges with the country itself being one of the rapidly developing economies of the ASEAN region. So there's a lot to do to keep up with that development as well. But altogether, to wall off any particular inevitable inundation from the sea, the country is now focusing on creating coastal defenses here, refurbishing the flood canal system. For example, the government itself has kicked off a big project worth $263 million earlier on a couple months ago. They're going to build this giant sea wall along the coast of Jakarta, which they're doing right now as we speak, with assistance here from the Dutch government. And who else? Who better to ask than the Dutch government? Exactly. For example, their experience with, you say, Holland, with Amsterdam, for example, they can apply that to Jakarta as well. They're developing a big plan, a master plan, which they call National Capital Integrated Coastal Development Master Plan. Quite long indeed. The short version is called Great Garuda, or Giant Seawall as we know it here. It's going to include a 15-mile outer seawall, 17 artificial islands that will also close off the Bay of Jakarta as we saw earlier in that master plan. These islands perhaps will cushion the effects of flooding. So it's not a real island. It's not a real island. Not real islands. ท่านผู้ชมคล้ายๆจะเรียกภาษาไทยว่าอะไรเกาะเทียมนะครับเกาะที่สร้างขึ้นมา That works. นะครับก็โครงการทั้งหมดนี้นะครับที่อย่างที่เห็นทั้ง Sea Wall ทั้งเกาะต่างๆอย่างที่บอกที่ว่าเป็นเกาะเทียมเนี่ยนะครับก็คือใช้อาศัยเทคโนโลยีรวมถึงความช่วยเหลือนะครับจากทางด้านคนที่น่าจะรู้ดีที่สุดเรื่องนี้ก็คือThe Netherlands หรือว่าฮอลแลนด์เพราะว่าเขาก็ protect ประเทศของเขา protect เมืองหลวงของเขาอัมสเตอร์ดัมนะครับด้วยเทคโนโลยีมากมายนะครับตอนนี้ทางอินโดนีเซียทางจาการ์ตาต้องการจะ protect ตัวเองก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากคนที่เขามีประสบการณ์มาแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าลงทุนในโครงสร้างแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่พอสมควรทีเดียวนะครับแต่ว่าน่าจะส่งผลดีต่อการช่วยทำให้เศรษฐกิจของเขาเนี่ยนะครับได้รับ
การป้องกันได้นะครับ So this is a very important move Indonesia is making. As we know from experience, the strength of the water bodies in this world, on this earth, is quite strong and also it's difficult to defeat. Looking at the tsunami, for example, and also the flooding eroding coasts. So it's important to take preemptive measures, which Indonesia is doing right now as a nice role model for ASEAN. นะครับก็เห็นอินโดนีเซียทำแบบนี้ก็อาจจะนับซะว่าเป็น role model นะครับหรือว่าเป็นต้นตัวแบบที่ดีสำหรับประชาคมอาเซียนด้วยนะครับ Definitely. All right. With that said, though, time to wrap up. In the next session coming up is ASEAN calendar. Stay tuned for events coming up around your ASEAN bloc. Welcome back to the program. Coming up next, we have an interesting calendar of events for you for the rest of 2014 and a little bit beyond. So let's check out what's coming up next. ครับไปติดตามกันเลยนะครับช่วงนี้กับช่วงอาเซียน calendar นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบๆอาเซียนมีอะไรบ้างเชิญชมเลยครับ ASEAN calendar. ASEAN calendar topic for this week is Rizal Day in the Philippines. Rizal Day is a holiday that is celebrated in the Philippines as a day in history that had a great impact on the people's pride and freedom. In the Philippines, Rizal Day is celebrated as a national holiday in December. It is typically celebrated on December 30th. This day is in honor of Jose Rizal. Jose Rizal's full name was Jose Portasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, and he was known as a nationalist and the most prominent advocate for reform in the Philippines during the Spanish colonial era. Because of his beliefs and the changes he fought for, Rizal is considered the Philippines' national hero. Rizal was born on June 19, 1861, and was the seventh child of 11 children, born to a wealthy family of farmers. Rizal attended the Ateneo Municipal de Manila, where he earned a Bachelor of Arts degree. After he received his degree, he traveled and continued his studies. He earned 2 doctorates and became very fluent in 10 languages. To the Philippine culture, Rizal was a prolific poet, essayist, diarist, correspondent, and novelist. Rizal was a highly respected political figure. He was a proponent of initiating reforms by peaceful means rather than by violent action. He had admirable philosophies on how to get things accomplished effectively with efficiency. While Rizal was a motivating cultural force, there were some who did not appreciate this. In 1896, Rizal was sentenced to death on charges of rebellion, which were based on a planned conspiracy. Many were saddened by this because they felt that his teachings were giving them more opportunity to seize freedom and peace. There have recently been interesting debates to move the holiday to his birthday as opposed to his day of death. This suggestion has been proposed to the House of Representatives and is currently being reviewed. To celebrate Rizal Day, there are many festivals and parades to celebrate the man's life and values. People observe this day to remember a man in the country's history that has influenced the culture and values of the entire country. There you go, an interesting list of events coming up. Hopefully you can take part in some of them given the chance. Now with that said, coming up we have a very interesting interview here with a very special person in the next break. ใช่ครับก็ติดตามได้นะครับในช่วงอินเทอร์วิวในช่วงหน้าแต่สำหรับของผมก็อาจจะลาท่านผู้ชมช่วงนี้ไปก่อนนะครับช่วงหน้าก็ไปเจอกับคุณลูกปัดในช่วงอินเทอร์วิวนะครับผมขอลาไปแค่ช่วงนี้นะครับสวัสดีครับ
Welcome back to ASEAN Challenge. Up next in our ASEAN interview, we have a very special guest for you. Today we'll tell you about the story of a very special student at Rangsit University who has tried to go through all challenges to make his dream come true, and that is to become a flight attendant aboard Bangkok Airways or Thai Airways in Thailand. But to reach that dream, he's gone through a lot of obstacles and have overcome all of them in his way, and will soon be traveling to Tokyo to study more about the craft of air flying, air stewardess. And with that said, welcome Kun Akaravit Emkamol to our show today. Sawadee ka. And today, Kun Om is a very special student who has been involved in many interesting programs in ASEAN and around Thailand especially as well. One of them being a P2A, which stands for Passage to ASEAN. Yes. Can you tell us a bit about this program? Yes, the program P2A Passage to ASEAN is the competition of Rangsit University and partner in 44 university in ASEAN. Something like Malaysia, Singapore, Indonesia, and 10 countries in ASEAN. So I have to, I have to try to register with Rangsit University, and then I have to play a game in internet, and after that I have to traveling a journey with a friend is 7 friends. Right. Yes, I am a 1 in 7 representative and ASEAN ambassador. Go to Malaysia, Singapore, Indonesia to exchange cultural, Wow. exchange learning about the new cultural with the new friends. What does an ambassador do abroad in so many different countries? You said exchange cultural, you could say traditions and mannerisms. And what else do ambassadors do? Are their responsibilities abroad? The first is we have to promote our university because we have a private university. We have to promote about we are founder in the first founder university in Thailand to make a Passage to ASEAN program. And when we go to abroad, we have to exchange about cultural, something like we exchange about the traditional about Thailand is have a Ram Thai or something like this. And for an example, Indonesian is have a traditional. It's not dance, but it's like a slow dance. We exchange, and they teach me about how to dance. Right. Yes, and we go to Bali. Yes, and see about. It have a many things to see. It's like a explore the world. Wow, so that's an amazing experience. Yeah, that's amazing. Amazing opportunity for not only just the students, but also for other students from other countries to learn about Yes. Thailand as well. Yes. Now abroad, you got to engage in many different activities, like you said, dancing, culture, food, Yes, food. and touring the countries as well. Yes. Can you talk to us about some of the positive things you saw and perhaps some of the challenge that you face as well? I think I saw the important thing that I saw in the abroad is the language. We talk the different language, but we have the middle language to conversation is the English, right? Right. And I think the children in Singapore, Indonesia is very excellent in English. So when I see back to Thailand, I think we have to improve and practice our language. Right. So what's important about cultural exchange is by being in Thailand, bringing our experiences here to other countries, we can also use their experiences to reflect on our own and what we need to develop and what we have already developed as well. So it's like a mirror between Thailand and other countries as well. Yes. So can you tell us more about this special program that in terms of from P2A, you also use your experience from the P2A program to, you could say, segue into another program that you're soon going to be entering. Tell us about that program. About intern, right? Yes. The first Chulalongkorn University is have opened to registration about the student of university in Thailand, including private university and public university to registration, go to internship abroad. Yes,
I'm really interested, so I am go to university, Chulalongkorn University, and apply. The first is have a 4 step. The first step I have to send my resume and write in the letter how you to interested in to apply in internship abroad, and after that I'm go to university, Chulalongkorn University again to have a English test. It's like a TOEIC. Wow. Yes. It's very challenging. Yes, and after that I have to interview with the professor in Chulalongkorn University. Wow, so they really screen their applicants, and they really go through many steps in order to ensure that they have the right applicants for this internship. Yes. Altogether, you said there are around 2,000 applicants, right? Yes. But out of 2,000, only 30 have been selected, and from 30, do 30 continue to go on to Tokyo? Yes. All 30. Oh, only me. Only one from 30. Yes. Wow. So here we have. But actually, I have 4 countries that I have to go. Oh. But I chose Japan. I have to go. I chose Poland, Finland, and Singapore and Japan. Ah, wow. So here we have the winner out of 2,000 contestants here. He has been chosen to represent Thailand in a special internship. But quick question here, why Japan? The first I have been to Japan for one time, and I really love Japan. It's like everyone to go to Japan and is falling in love with Japan. Right. About cultural, natural. Yes. And I love Japan. I want to practice about my Japan language. Right, the Because language itself. Because the company say when I'm finished the work, they're gonna teach me about how to speak Japanese. Wow. For 2 hours after work every day. That's an excellent opportunity indeed. And since we're running out of time, one more quick question about your profession. What kind of dream you have, why you chose it, and let's end with that. I would like to be a flight attendant, so it's hard to me to achieve my dream, but I believe for one thing, if we have a dream, we should to keep walking and achieve the goal. I know the flight attendant is very very hard to someone to catch it, and I think I have to practice my personality, my language, my positive. So today I think I can do it, and I believe in myself. When I go back from Japan, I will tell everyone about what did I get from Japan, and I will tell the airline when I'm applying to the flight attendant that I am the one that you have to choose me. There you go. Today, a very amazing story about strong determination to reach one's dream, and a role model for other students as well, hoping to step into and follow the footsteps along that path. Thank you very much for joining us, Kun Om. ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ And we've run out of time on ASEAN Challenge today. Thanks for tuning in. We'll see you again soon with more details coming up after the new year. With that, have a happy holiday. And for now, สวัสดีค่ะ